Good morning, good morning, good morning, good morning, everyone. Good morning. Pringnam ripengrang, na·simang sakani sakpraknan. Ian da·alni video-ko a·bachengna skang gimikan bon·e nibo, video-ko bon·e nibo, bon·e nija emna ja·manode ma·sijawa na·song mamungkon video maike ong·aenga, maike dakenga na·song ma·sina neng·ua. Uni gimin vlogger-rangni style-ko na·song da·alde dingtangmancha mesokna am·enga, ni a·bacheoni bon·a ona nibo mo. Maike vlogger ong·na nanga gimikkon na·song nangen. De video-ko a·bachengna skang ia intro-ko nichengbo skanggipa. Na·songna mingsa aganatna sikenga, vlogger ong·nara mai dakna nanga skanggipa mo. Mai maiko nanga, na·o mai mai dakgipa dongna nanga mo. Anga saksa vlogger, A·chikrangoni vlogger mo. Daily vlogger-sa angade, travel vlogger ong·ja, travel vlogger ong·gen. Travel vlogger ong·jokode vlogger na·a gimikko man·jolaijok, na·a travel ka·na man·aigen, na·a noko donge video tarina man·aigen, na·a gimik vlogger ong·jokode na·a gimikko dake rona man·aigen ok ne. Anga na·songna location ge·sa sandichengna asongna namako. Ong·aijok mo. Anga na·songna name agangen ne. Knatimbo ripengrang name dake angni aganako. Video-ko gimikkon nikaigen, na·song gimikkon ma·siaigen. Na·a vlogger ong·nara mai dakna nanga skanggipa iako an·ching knachengbo ne na·song ne. Na·a vlogger ong·na skang ong·ode, na·a skanggipa an·tangko tarichengbo, na·a mai dake act ka·o namgen. Na·a act ka·oba na·a video, nang·ni video na·a di act ka·nabe ne. Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakani sakprakkon changsatai angni YouTube video-ona. Ino angni bimungan Amika ong·a. Degenade na·song, anga na·songna dal·e dingtangmancha ia biapona re·baa, anga na·songna ia biapko mesokatna am·enga. Na·song gimikko video-ko bon·e nibo, aro channel-ko jemangan subscribe ka·kuja, subscribe ka·na gita man·gen. Dake aganabe ripengrang. Iakode nang·ni video quality dongjawajok, ga·sujawajok. Uni gimin na·a an·tangko tarichengbo mo skanggipa na·a vlogger ong·na, uni na·a an·tang normal, na·a je dake mai daka, na·a jekai da·o anga golpoenga mo. Na·a an·tang vlogger de na·a acting dongna nangja, acting dongna nangja, acting dongode nidiknok. Dugapile act ka·na bero, na·a act ka·bo nang·ni nanga gita mostly manderang nina krana dake mena act ka·bo. Deba na·a dugapile act ka·ongode, maiba ro background music set, duk ong·gipako on·akbojok. Mai dakgipa background music-rangko on·akbojok video tario. Boring ong·a, ripengrang, boring ong·a, na editing-oba na·a on·titi maiba chengna nanggen. Deba vlogger ong·nara nang·o DSLR dongna nangama, nang·o camera nama nama dongna nangama, dongna nangja ripengrang. Phone ge·sa nang·o Android dongjokon na·a chuliaijok ripengrang. Ia Android phone dongon na·a gimik dakna chuliaijok. Mangko nangja, ia phone-kosa nangaia ne. Na·song phone-oni start ka·chengbo. Ode, mikkangchi na·a tangka paisarang man·a ong·ode na·a YouTube-niko alimle earn ka·a ong·ode na·a iko chimonge minade ra·na man·gen na·a, na·a camera GoPro-ko ra·na man·gen. Skanggipa na·a GoPro-ko ra·chengbo na·a DSLR-rangna mikpoknabe agrepile. Na·a skanggipa GoPro-ko ra·chengbo. GoPro ra·ani ja·mande ian microphone-rangko ra·bo. Iarangchi indake ka·sin ka·sin maibana man·gen mo. Camera-rangko ra·ode na·a chanchingen vlogger ong·ode, dakpe songrena nanggende, ruramna nanggende ine chanchingen mo. Na·a vlog video upload ka·a ong·ode, na·a maibana ruramnaba nangja, gimik daknaba nangja, na·a ruramani tangka paisa dongja ong·ode, na·a ruramnaba nangja, diba na·a mingsa iako indi dakskabo mo. Na·a vlog video upload ka·na memo. Nang·o idea nangja ne, vlog video-nade idea nangja. Na·a title, thumbnail-koba na·a idea dongemne tarina nangja. Vlog de na·a video na·a camera-kode na·ade vlogger ong·jokode na·ade camera-kode ripeng dakbojok. Video ka·nade na·a jechi re·a gimik daka, na·a maiko mai dakenga, na·a da·o mai dakenga. Ia gimikkon record ka·bojok. Record ka·e mingnasa upload ka·bo mo. Na·a camera-mde ripeng dakna nanggen. Na·a video-koba na·a galchipna nangjawa, na·a jechi anga, na·a mai dakenga, na·a on·titi na·a nokoni ong·katongba gimikkon record ka·bo mo, record ka·petpetemna na·ade. Chimong chengbo clip-ko chimong imna da·alni, da·al ruramengani chanchibo mo, da·al anga noko napkete donga, noko napkete donga, na·a mai dakenga, uakoba mesokna man·gen on·titi, clips ge·sa ge·bri ge·bongarangba na·a salo record ka·na man·gen mo. Na·a record ka·emnade, da·alni clip-ko ba knalni clip, dakemna salgnini clip ong·jokode alimla minute 6, minute 7 dongaia, na·a mai maiko dake roenga, iarangko mesokakjokode, alimla ru·utkalaiba. Nade, indake clip-ko chimongaibo, nikode edit ka·emnade upload ka·ataibo, uakon vlog video ine mingaia ne. Na·song maming idea dongna nangja, na·a bachiba re·anga ong·ode na·a title thumbnail-na chanchingen mo. Title thumbnail-naba mamingkoba chanchina nangja, na·a bachi re·enga, na·a jeko record ka·enga, na·a video-niko Na·a badiako na·a maiba to interesting ong·a mo manderang ga·su nike na·a an·tangbo badia maibako ga·su nika badia part-ko na·a uonikosa clip-kode ba thumbnail ba title-kode na·a uonikosa maibabo ne bikote mingnade taribojok mo na·a tol·e mingnade na·a title ba thumbnail-ko na·a jeke tol·e tarina sika tol·e taria man·gen. Indiba tol·e taria ong·oba na·a video-ni kri video baksa apsan melie melie maibabo mo. Da·o manderangko maikini nang·ni video-ko nikna skatgen, nina skatgen mo. Uako chanchiengbo skanggipa. Iko chanchie mingnade na·a to title ba thumbnail-ko na·a sile on·na man·jokode nang·ni video-ko nijanggipa dongjawa. Na·a skanggipa video-ko ga·sue taribo, edit ka·bo, edit ka·na skichengbo skanggipa na·a edit ka·na changja ong·ode na·a edit ka·na skichengbo, edit ka·a ga·suja ong·ode manderang nina arata ne. Aro video-ko na·a man·a dipet el·engako taridapna jotton ka·bo, stabilize ka·na jotton ka·bo mo. Ong·jaode video el·enga ong·ode manderang nina arata. Editing-ko na·a skanggipa ma·sie ra·chengbo, uni ja·mande ong·aijok ia sane ripengrang ne. Anga da·alni vlog-ko start ka·a indakpil ru·utengaha. Na·songna agreba dialogue sata a·sel ru·utengjok. Dignade da·alni vlog-ko start ka·na mo pring ong·e da·o mai baji ong·jok. 8 bajisan ong·kuenga. Nikam nikachengenma. O brightness-kon off ka·a. Nibo. O sal maibani a·sia maiba. 8 baji minute 13san ong·kuenga. Da·alde pringnin chakata, 6 bajirangni chakata. Da·ode an·chingde ekdom full machaengge naigenok. Uramgen. Inede na·songna angni on·titi aganatarang na·songna maiba namgni ong·a ong·ode channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·na gualnabe ripengrang. Ine video-ko like ka·na gualnabe. Anga na·songna da·alni ruramako mesokskagen, anga da·al bachi bachi anga. Adi da·ode an·tangtangni maiba dongja ne. Ichi·gen, ichi·gen dakgipa chanchia dongja, na·songna agana nangako, aikoba agana nangako, kosa na·a bachi re·anggen ikode ma·sija. Na·song thumbnail-ni gita, title-ni gita ma·sinaba donga, indiba an·tangde angni gisikode da·ode sokbakujaro mo bachi re·anggen, maiken, ukode ma·sikuja, indiba anga jeko record ka·a, jeko clip maiba, ukode maiba chengaigen ne. Maiban donchengaigen, indike chimonge donchenggen, ini ja·man upload ka·ataigen, ripengrang na·song jajrengna nangja. Mo, kusi ong·aibojok. Nang·ni kattana maibarang ka·dingani donga ong·ode ian manderangko entertain ka·enga na·a. Ian ong·aijok mo. Inda an·ching agreba dialogue on·jana, na·songna agreba dialogue on·oba video-rang ro·rik rikgen. Video ro·jokode manderang nina arata. Nim da·alni vlog-ko start ka·atna mo. तू जो नजरों के सामने कल होगा नहीं, कि तेरी ओर मुझको लेके चलें ये दुनिया भर के सब रास्ते। तुझको देखे बिन मैं मर ना जाऊं कहीं। Good morning, good morning. Ia hospital, bade civil hospital. Dokanrang gimikan kulikuja rek tek. Ge·saba. An·tangde ia onen cha·ani cha·na nangainok. Da·ode ai tongsarangona banrabrang iangkuna. Ala mala pringni maibako balwako che·etkuna ringetkuna mo. Ekdom an·sengan dingtang Garo Hills-ni an·sengan dingtang dako pringo chakateni bo liatbo. Au. Good morning, Ampati. Saran dakpra an·senganibo. Mirangko niatbo. Aye. Indike an·sengako bano man·gen. Garo Hills-ni an·senga ian. Iako pangnan an·chingni a·ana, an·chingni atchira ma·songna pangnan ka·sarimbo gimikan. Mikkang mesokatna sikamung dako anga. Degen maibaisa nienga. Babuming angni ripeng donga sakgni. Ai, bang·nabarang iani tongsarangona. Pringni mo, an·seng dingtang dakpile. An·dakpile an·seng bibianora ia pringni chakate ona. Aro be·enrangba an·seng ota. Ia brange dongabako rikdik dakjok da·o songsa. Ia brange dongaro da·o ma. Oi, baju angni ku·simangni gon maiko rang·na comment ka·genma. Yes, tonga. Video-ni comment ka·genma, ma da·oan. Nibe maike nika na ku·simang rato. Babu, maike nika na ku·simang rato. Salman Khan daka. Aye, tarif, itna tarif, itna tarif. Oh bhai. Salman Khan-ni dakja, dakoba. Alimla, maiba ke nikenga, chi. Irong got got ke nikenga. Na·song maike nika anga type jok. Ayo jo, angni ku·simangni gimin aganbo maikoba. Ye, on·titirang dakpil dingenganiba ya, ga·sijok. Oi, na·a angni gimin maikoba agangenma? Angni ku·simangni gimin. Jarake nika. Bini ku·simang namlong daka. Nang·ni gimin aganskaboma? Na·ade jutade namkale ganjok, anade. Dakobe chola ong·sia dakpile dress up ka·a changbatgijagipa ong·airong na·ade. Singkariba sokkuja, mangba sokkuja jacket ganagipa, jara batgipa. Surio na·ade, de, singkari sokbana, season sokbaengjok, uksa mesoksoengde. Na·a jara batgipa ong·aijok. Pagilarangmo rona kraijok na·ade, on·titi. Awa, fresh, fresh ong·jokma. Chi rongtalamoia. 'Cause I didn't want anyone thinking I still care or don't, but you still hit my phone up. And baby, I'll be moving on, and I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that I'm better sleeping on my own, 'cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Bini gangmako nibo. Photo-san silaibide agitalde bane. Gangmarasa. Ramao cha·ani cha·e donga. Ian nibo, ia chat donga. Ia chat donga, chat, ia chat donga. Aro ia chop ronggni, aro ia singgiraming chop. तेरे इश्क में बहका पहले से ही, क्या उसे बहकाना, ओ जालिमा, ओ जालिमा। Sak tarie angemina. Ku·rangrangan. Maiko mesak tarie bachi aia. Turangba mijacha first time nikchenga. Mijalsa. Ha? Ga·su an·senga, aue rona an·senga. Sao changrobatanibo. Ayo, ditarangsan osaya. Ditarangsan. Bi·sa mata maiken. Bata blessing usuna. 18. 19 ong·nabe. Bata? 19 ong·nabe. Anga bata blessing jok. 18. Mo. Mo ong·nabe sa. Da October 30-o 18 ong·gen. Nina? Na·arangko maike mama nanga aganat nano. Abigipani bi·sa. Maike? Abigipani bi·sa. Uni gimin? Abigipani babu. Oh, mai aganasim angni mamini babu. Da·alni vlog-ko iano matchotatna. Biscuit cha·joljol da·o cha·ani cha·ani angen dokanchi. Ku·rangrangba siljajokde. Da angko jakki amgenma. Nangki. Mai? Armstrong minggipa bang·ade. Kojok dengan da·alnade iasan. Na·simang sakan sakprakon mitela. Channel-ko. Aganja? Anga dakpisa rakengako nikja mai. Ia na·ara arat nisi nisi. Like, share and subscribe na. Subscribe ka·bo. Aro? Ka·kuja ong·ode. Aro like ka·bo, aro share ka·bo. Gipokon mitela, bye bye. Baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding